celf gain ar y fi studio yn Prifysgol. Felly oedd o'n byd fatha beth dwi'n gwneud wan. Oedd lot o siapiau geometric, lliwiau coch, rhyw 4 lliw oedd yno fo. Abstract minimalism, dwi'n meddwl, di enw yr steil. O'n i wedi gadael Prifysgol a wedyn yn Caerludd, a wedyn di symud nôl i Blaenau Ffestiniog ar fi symud i Tan Grisiau ganol glaw ar mynyddodd. O'n i'n gwybod be o'n i'n neud efo'r celf. O'n just dripio paent bob man, o'n i wedi colli direction gyda'n gwbl. A wedyn un diwrnod o'n i'n eistedd lawr ac oedd y Cartoon Network on. A wedyn arfer y sitio fi fatha fflach. A dyna beth dwi eisiau neud. Gwaith mwyaf poblogaidd ar y funud, dwi'n meddwl, ydy dwi'n gwneud fatha doodles bach, bod fatha liwiau, mae yna fatha rhyw Mickey Mouses bach, ond dwi'n spleisio Mickey Mouse, na i dorri benno, a wedyn a rhoi corff Hello Kitty arno fo, a wedyn cymeriadau bach dwi wedi gwneud, a fatha coed bach rhyfedd, a dwi'n gwneud fatha rhyw scenes bach rhyfedd, dwdli iawn, bler iawn, ond hynna di'r pethau yma sy'n dal llygu pobl mwy na'n byd. Dwi eisiau gwneud y cymeriadau fi symud, dyna beth sy'n naturiol sy'n fi feddwl i wneud wan. Mae yna un o ddau o bethau dwi wedi chwarae fo ben fy hun a gobeithio cyn bo hir fydd yna cartoons bach arty, chwaen byd, ond weddol cool. Os ydy rhywun yn rhoi twmpath o bres fi, sy'n fi'n cael sculptures enfawr, hot air balloons efo pennau cymeriadau yn bob man dros y byd, a fi'n ganol i. Newydd ddod nôl o Berlin rhyw bythefnos yn ôl, lle mae yna gwyl celf bob blwyddyn, Pictoplasma di enw fo, lle maen nhw'n dal un yn Berlin, un yn Efrog Newydd. Ac yn gwadd fi i'r un Berlin i siarad o flaen 600 o bobl, industry insiders, pobl sy'n gwybod i stwff. O'n i'n nervous braidd. Arfo fynd lawr eitha da, pawb yn chwerthin a clapio, lle. Ar ôl siarad, oeddwn ni'n gorau wneud fatha live drawing event, a yna hogan ddod fyny fi a gofyn i fi just wneud un o cymeriadau fi efo felt tip ar ei breichu. A wedyn sy'n fi'n wneud ar ei rhedeg o hwnna, a wedyn rhyw awr wedyn ar ei ddod yn ôl, ac oedd wedi bod drws nesa a oedd di tatwio fo, oedd y tatw artist i mynd drosto fo, a wedi cael y tatw ar ei breich, lle o hynna'n hollol nuts. Ar y funud, dwi'n gweithio yn Wrecsam, dwi'n ei residency creadigol rhyngwladol, a dwi jyst gorau wneud yr cymeriadau bach yma, a dyn ni am fynd a postio nhw dros Wrecsam i gyd, gorchuddio y dre, gobeithio, ac yn printio nhw fewn i meddyliau pobl Wrecsam. Croeso nhw, jyst pigo fo fyny oddi ar y stryd a mynd o fadra be bynnag, mae'n gyd am ddim. Cyn belled mae pobl yn ei weld o, dyna'r peth pwysig i fi, felly galleries, y lle gorau i gwaith fi ydy yn penna pobl. Mae sioe yn Madrid yn dod fyny mis nesa, White Noise, a ar ôl hynna, dwi'm yn gwybod, Japan's a neis.